Bore da i chi, croeso cynnes un oedfa ni. Y bore yma yn gweld dan ofal Emyr, yn gweddio bendith Duw ar Emyr, wrth fe'n arwen ni, ac yn o'n ni wrth ni gyd addoli y bore yma. Mae'r coediadau ar y sgrin, felly gyda cyfarfodydd gwahanol yr wythnos, a mae yna goediad arbennig fyna i fi'n credu am dydd Llun i ddydd Iau, bod yna gyfle i bobl os maen nhw'n gael i glirio ac i lynhau yr adeilad lawr yn Harriet Street. Wrth ni geisio ddefnyddio fe ar gyfer rhai gweithgareddau nawr bod y rheolau'n llacio rhywfaint bydd y clwb plant bach nos Wener, a fi'n cael y bwriad i gael fwy gyfarfodydd yna wrth i'r amser fynd yn ei flaen. Mae paned ar ôl yr oedfa y bore yma, croeso i chi aros am hynny. Dyw'r paned ddim fan hyn, ond ni'n mynd i fynd i ardd gefen Emyr a Catrin, sy'n yn y gornel, os byddech chi'n hoffi ymuno ni. Ond y bwriad yw wedyn o Sul nesaf yw i gael paned yn yr adeilad, a ni'n gobeithio hefyd byddwn ni'n gallu cael oedfa gymyn am y tro cynta ers i'r cyfnod clo cyntas bo, felly cofiwch am hynny, dyna'r bwriad y bore Sul nesaf. Cofiwch yn arbennig am y cwrdd gweddi. Os o'ch chi yn y cwrdd gweddi nos Fawrth, ni'n gallu gyfle i wylio'r fideo sydd wedi cael ei baratoi gan y Wales Leadership Forum. Oedd y Zaias Grandias, bydd y pringethu mewn os o'r haf, yn ailadrodd i faich ein gweld fel rhywun o'r tu allan, rhywun o wlad arall, o Batagonia, o'r Rhiannin, yn dod i faich chi dros weddi, yn gweld brangen gweddion ni fel Cymru, yn galw ar Dduw i fendithio. Ac felly mae cyfle i wneud hynny gyda'n gilydd ar nos Fawrth dros Zoom ar hyn o bryd. Nos Fawrth yn arbennig, mae Rhian Evans wedi bod yn sôn rhywfaint am waith mewn ysgolion, mewn ddyrnod cenedlaethol i weddio dros ysgolion. Felly mae'n gyfle da i ni feddwl ac ystyried am y pwysau a'r cyfleon sydd, a'r bendithion sydd i pobl ifanc ni ac yng Nghymru gyffredinol ym myd ysgolion. Ac felly cyfle da ni ymuno ac i weddio ar gyfer hynny, nid yn unig am y pobl ifanc wrth gwrs, ond am y athrawon a'i gwaith pwysig nhw mewn ysgolion a beth i weddio dros
dros nhw a dros y plant yn yr ysgolion. Felly cofiwch am hynny, nos Fawrth am 7:45 dros Zoom. Dyna'r cofiad, dyna ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr i ti am fendith, sul arall. Ni'n diolch yn fawr i ti bod ti wedi neilltuo diwrnod i ni, i gasglu'n hyd fel dy bobl di, i cael rhagflas o'r hyn wyt ti wedi paratoi ni ers cyn bod amser. Ac ni'n gweddio y bore yma, ac ar hyd y dydd, y byddwn ni yn profi rhywbeth o'r hyn ti wedi paratoi, byddwn ni'n cael brwsion fel petai o'r wledd fawr sydd yn aros amdano ni. O Dduw, ni'n gweddio y bore yma, byddwn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist ac yn rhyfeddu ar ei bersonau a'i waithau. Ac ydy'n calonau ni yn dymuno i ganmol a'i addoli fe. A rhoi iddo fe y lle mae e'n unig ni heiddi, yn flaenaf yn ein calonau ni. O Dduw, nid i gynnu yn cariad ni tuag ato fe y bore yma. A bydde pob peth yn y bywydau ni yn eiddo iddo fe. Arglwydd ni'n gweddio i ti bendithio Emyr wrth y fe yn harwen ni, a bydde'r emynau yn ni'n canu, yr hyn ni'n ddarllen, ac wrth i ni gyd weddio, ac wrth i Emyr agor y gair ni, wrth i ni weithio yn gwrando ac yn ymateb i'r hyn sydd gyda ti ddweud. O Dduw, bydde'r cyfan wrth dy fodd di, ac yn dy ras di arglwydd, ni'n gweddio yr dy ysbryd di yn ymwneud â ni. O Dduw, ni'n gwybod bod ni'n dod gyda profiadau gwahanol, bod ni'n dod gyda sefyllfaoedd gwahanol, ond ni'n diolch ti bod ni'n dod at y Duw sydd yr un ddoi a heddi ac yn drygywydd, ac yn dod at Dduw sydd yn adnabod ni fel tad, a ni'n gweddio bore yma, y bydde ti'n tysgurio wrtho ni, a'n gwneud yr hyn wyt ti'n dymuno gwneud, drwy'n gogoniant i deunw dy hun, a daioni dy blant ti. Felly ni'n dod ata ti'n disgwylgar, gynwydd ti'n bendithio ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Mae'n emyn gyntaf ni bore yma yn gosod y tôn ar gyfer y bregaeth yn benna, gweddill yr Oedfa, achos mae'n sôn am bethau yn tyfu. Yn aml yn y Beibl, mae'r darluniau, mae'r delweddau yma'n cael ei defnyddio wrth sôn am Gristnogion, y bywyd Cristnogol, wrth sôn am yr eglwys, delweddau am bethau'n tyfu. Coed sydd wedi cael ei plannu a ffrwythau yn dangos ei hunan. Mae'r eglwys yn cael ei disgrifio fel gardd mewn un man. Ac mae'r emyn gyntaf mae'n sôn am y reality yma. A pob pennill yn disgrifio y Cristion, y bywyd y Cristion, fel rhyw fath o blanhigyn gwahanol. Pennill gyntaf yn dweud, os y'n ni'n byw yn bywyd dan gysgod yr arglwydd, byddwn ni'n tyfu fel yd, yn adfywio, yn dwy'n ffrwyth fel yd yn tyfu. Yr ail bennill yn dweud, byddwn ni, os y'n ni'n glynu wrth yr arglwydd, byddwn ni'n tyfu, yn blodeuo, yn eiddfedu, a byddwn ni fel wynwydden, fel grawnwyn yn dod â gwin hyfryd eiddfed yn ei amser. A trydydd pennill wedyn yn sôn am yr angen yma i wreiddio'n hunan. Gwreiddio'n hunan yn yr arglwydd ac yn tyfu fel coeden olewydd hyfryd. A yr un syniad sydd trwyddi draw yn dyfe, i ni'n cael ein bywyd ni oddi wrth yr arglwydd. I ni'n tyfu
trwy yr arglwydd. I ni'n dwy'n ffrwyth clod i'r arglwydd. Felly gadewch i ni nawr. Sefyll gadewch i ni ganu mawl i'r arglwydd yn gilydd. Os newch chi gadwch masgiau chi ymlaen trwy gydol yr oedfa, na ni sefyll i ganu. Diolch. Bore yma, ni'n parhau i edrych ar rai o ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n troi falle at yr enwocaf o'r damhegion i gyd. Mae'n anodd, mae gymaint onno yn enwog ac yn amlwg, ond dameg yr heiwr sydd dan sylw'r bore yma. A ni'n mynd i droi at Marc pennod 4 ac adnodau 1 i 20. A'r ddameg yma yn dal i fod yn un sydd yn sôn am ein ymateb ni yn benna i'r arglwydd, ein ymateb ni i air Duw. Nathon ni weld pythefnos yn ôl y ddameg yna am dau ddyn yn adeiladu eu bywydau nhw ar sylfaeni gwahanol. Siwr o'n nhw'n ymateb i air Duw y fan hyn nawr. Yr ddameg yma am yr heiwr a'r gwahanol mathau o dir. Y gwahanol ymatebion i air Duw. Felly Marc, pennod 4, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dechreuodd ddysgu eto ar lan y môr. A daeth tyrfa mor fawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch ar y môr. Ac roedd yr holl dyrfa ar y tir wrth ymyl y môr. A roedd yn dysgu llawer iddynt ar ddamhegion. Ac wrth ei dysgu meddai, gwrandewch, aeth heiwr allan i hau. Ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr. A daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar dir creigiog, lle ni chafodd fawr o bridd. A thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder deiar, a phan gododd yr haul fe'i llosgwyd. Ac am nad oedd iddo reiddyn fe wywodd. Syrthiodd peth arall ymhlith y draen. A thyfodd y draen a'i dagu, ac ni roddodd ffrwyth. A syrthiodd hadau eraill ar dir da. A chan dyfu a chanyddu, yr oeddent yn ffrwytho ac yn cnydio hyd 10 a hyd 30 a hyd 100 cymaint. Ac meddai, y sawl sydd a chlystiau ganddo i wrando, gwrandawyd. Pan oedd wrtho ei hun,
Dechreuodd y rai oedd o'i gwmpas, gyda'r deuddeg, ei holi am y damhegion. Ac meddai wrthynt, I chwi mae cyfrinach teyrnas Dduw wedi ei rhoi. Ond i'r rheini sydd oddi allan, mae popeth ar ddamhegion, fel edrych ac edrych na welant, ac clywed a chlywed na ddeallant, rhag iddyn droi'n ôl a derbyn maddeuant. Ac meddai wrthynt, onid ydych yn deall y ddameg hon? Sut yn teir ydych yn mynd I ddeall yr holl ddamhegion? Mae'r heiwr yn hau y gair. Dyma'r rhai ar hyd y llwybr lle'r heir y gair, cyn gyntaf ag y clywant, daw Satan ar unwaith a chipio'r gair sydd wedi ei hau yn ddynt. Dyma'r rhai sy'n derbyn yr had ar dir creigiog. Pan glywant hwy'r gair, derbyniant ef ar ei hunion yn llawen. Ond nid oes ganddynt wreiddyn ynddynt ei hunain, a thros dro y maent yn para. Yna pan ddaw gorthrymder, neu erlyd o achos y gair, fe gwympant ar unwaith. Ac mae eraill sy'n derbyn yr had yn rhith y draen. Dyma rhai sydd wedi clywed y gair, ond mae gofalon y byd hwn, a hudoliaeth golyd, a chwantau am bopeth o'r fath yn dod I mewn ac yn tagu'r gair, ac mae'n mynd yn ddiffrwydd. A dyma'r rheini a dderbyniodd yr had ar dir da. Maent hwy yn clywed y gair ac yn ei groesawu, ac yn dwy'n ffrwyth, hyd 10 ar 20, a hyd 30, a hyd ganwaith cymaint. Amen. Diolch I Dduw am ei air I ni. Nawr te blant, jyst siarad â chi am funud fach, achos fi eisiau chi I ddeall rhywbeth am y ddameg yma. Iawn? Chi'n cofio ni wedi gweld mae Iesu'n dweud damhegion. Mae Iesu yn dweud storis, a y rheswm mae'n dweud y storis yma yw pam? Os rwy'n cofio? Mae damhegion y storis mwyn beth? Rwy'n mynd I weiddi allan y gair fi eisiau. Yn dechrau bod dy. O, da iawn, bach o promptio fan'na. Storis mwyn ein dysgu ni, mwyn I ni ddysgu rhywbeth. A felly mae Iesu, mae'n dweud y storis yma wrth y bobl oedd yn gwrando am bethau o'n nhw'n gweld pob dydd. Pethau o'n nhw'n deall ac yn gwybod amdanyn nhw. Ond weithiau, oedd y ffordd o'n nhw'n gwneud pethau yn amser Iesu bach yn wahanol i'r ffordd I ni'n gwneud pethau heddi. A mae hwnna'n wir fan hyn efo dameg yr heir, a mae rhaid ni ddeall hynny. Llaw lan, pwy fan hyn sydd erioed wedi plannu hedyn mwyn tyfu rhywbeth? Os rwy'n yma wedi plannu hedyn, gawch chi roi dwylo lan hefyd oedolion, ddim just y plant. Llaw lan, pwy sydd wedi plannu hedyn mwyn tyfu rhywbeth? Nawr, pan I ni yn plannu pethau, beth I ni'n gwneud yw ni'n cymryd hedyn a ni'n rhoi yn y pridd, yn dyn ni? Ni'n cymryd a ni'n rhoi yn ofalus lle ni eisiau'r peth yna I dyfu. Ond yn amser Iesu, pan oedd y ffermwyr yn mynd allan I hau'r had, nid fel nhw'n wneud, oedd ddim yn cymryd pob hedyn ac yn rhoi yn y pridd un ar y tro. Be o'n nhw'n gwneud? Oedd nhw'n cymryd llon llaw ac yn taflu. Dyna yw hau, taflu'r had. Fel bod yr had yn mynd allan ac yn gwasgaru dros y lle I gyd. Ond nhw'n taflu fel yna. Ond wrth gwrs, beth oedd yn digwydd wedyn, oedd peth o'r had yn cwympo mewn llefydd da, ac oedd peth o'r had yn cwympo mewn llefydd drwg.
A dyna mae Iesu'n siarad am yn dameg yr rhei, mae'n dweud bod peth o'r had yn syrthio mewn llefydd da, lle mae yna ffrwyth yn dod, mae yna tyfiant a bywyd, a mae yna rai peth o'r had yn cwmpo mewn llefydd drwg, lle does na ddim tyfiant, does na ddim bywyd yn dod. Nawr, pam bod Iesu'n siarad am hyn? Wel, mae eisiau dysgu rhywbeth i ni. A'r peth mae eisiau dysgu ni yn bennaf, a byddai'n siarad am hwn yn y bregeth, mae eisiau dysgu ni, mae fel hyn, fel ffarmwr yn hau had, dyna sydd yn digwydd pan mae rhywun yn siarad am Iesu Grist. Pan mae rhywun fel fi, neu rhywun arall fel Uncle Derek wythnos diwetha, yn dod ac yn siarad am Dduw. Mae fel ffarmwr yn hau'r had. Fi'n dod lan fan hyn, a fi'n siarad. Fi'n dweud wrthoch chi pethau sy'n wir am Dduw. Fi'n dweud wrthoch chi be mae Iesu wedi wneud. Fi'n dweud wrthoch chi beth sydd yn wir amdano ni. A mae'r had yna jyst yn cael ei daflu allan. Sa'n dod lan atoch chi un ar y tro. Fi'n taflu allan. Ac yna'n aros i weld be fydd yn digwydd. Ydy'r had yna, ydy gair Duw yn mynd i lanio yn eich calonnau chi a dwy'n ffrwyth. Ydy'r newyddion da am Iesu mynd i lanio yn eich calon chi ac yn mynd i ddod â bywyd. Nawr, mae Iesu'n dysgu fan hyn achos bod eisiau ni i dderbyn gair Duw. Mae eisiau ni ddysgu bod rhaid derbyn yr had yn llawen. Mae rhaid i ni wrando yn ofalus. Mae eisiau ni drio clywed beth sydd gan Dduw i'w ddweud wrthon ni a trial ymateb. Okay? Nawr, chi'n deall nawr, chi'n gwybod beth sy'n digwydd pan mae ffermwr yn hau yr had, a felly fi eisiau chi wrando nawr pan i ni yn y bregeth yn meddwl am yr had, a meddwl am y tir gwahanol, a meddwl sut i ni yn ymateb i be mae Duw yn ei ddweud wrthon ni. Oce, ni'n mynd i ganu o'r atodiad nawr. Ni'n mynd i ganu rhif 41 yn yn atodiad ni. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'n calon i fyw. Dyna sy'n gallu digwydd pan mae'r had yn dod. Torrodd gwawr ar fenaid a tebwyd fy nghri, daeth Iesu i'n calon i fyw. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Dim hwnna sgynno fi, sori. O. 41 atodiad. 41 atodiad. Ie, 41 atodiad. Dyna yw 41 atodiad. Sori, beth sy'n gen ti ar y sgrin? O arwyddior o'i clod i ti. Sa'n credu bod hwnna'n arglwyddiwr boed clod i ti? Boed clod i ti. Sori, dwi'n meddwl na 41 atodiad, sori. Sa'n nabod hwnna? Ti'n gwneud 92? Be, yn 41 y llyfr yma yw hwnna. Ffain, awn ni am hwnna. Ac ymddiried yn rhagluniaeth da'r arglwydd. A fi fynd y tôn felly. Sori. Mae'n iawn, nid allan y geiriau ni, na, dim probs. O arglwyddiwr. Boed clod i ti. Am gofio eto'n deiar ni. Ath fendith hael ei dawn. Diodais ti ag afon Duw. Fe'i gwisgaist a phrydferthwch byw. Gan lwyr eiddfedu'r grawn. Mae'n hynod o addas yn dydi. Gallwn ni ddim di dewis yn well yn hyn. Tydi yw tad y glith ar glaw. A'r hael sy'n gwasgar ar bob llaw. Hyfrytwch dros y wlad. Sisiala'r awel denw di. A'i seinio arna'r corwynt cry. A ffwy nith fawr o dad. Fe gan pob tymor arglwyddiwr, dy glod yn glir ar dir a môr, ac una'r ddeiar faith. A ninnau mwy ymddiried naw.
Yng ngrym dy gariadad pob dawn, nes cyrraedd pen y daeth. Dal yn chwilio am tor iddi. Wel, be os nawn ni gael gair o weddi, yn adrach na bod ni'n aros mewn tywelwch. Nawn ni droi at yr arglwydd a geisio fod yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti, dy fod ti yn dduw sydd â gofal dros y cwbl. Ac arglwydd ni wedi gweld fan hyn nawr. Arglwydd, gallen ni ddiystyru hyn fel rhyw gyd-ddigwyddiad mawr. Ac eto arglwydd, ni yn ymddiried yn dy ragluniaeth di. Ac dad i ni, ni'n diolch i ti, dy fod ti yn rheoli dros y cwbl. Rwy ti o ddew yn frenin, a ti yn teirnasu. Ti yw'r un sydd yn cynnal y greadigaeth, yn rhoi hael a glaw ac yn dod â'r grawn, yn dod â'r bwyd yn ei dro. Ond arglwydd ti hefyd sydd adeilawdu arno ni. Ac rwy ti yn abl i ddod â bywyd yno ni. Ac arglwydd yn Duw, felly ni'n ymddiried yn hunan i ti yna. Ac yn gofyn arna ti i ddwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Os sgweli di fod yn dda. I ni wedi clywed yn y darlleniad am yr calonau hynny sydd yn gallu bod yn galed neu yn greigiog neu yn llawn draen. Ac arglwydd, ni wedi gweld fod yr math yna o galon ddim yn dwy'n ffrwyth. Mae'r fath yna o galon yn farw. Ac arglwydd. Nid felly ni eisiau bod. Ni eisiau bod yn calonau ni yn dir da. Ni eisiau bod yn rai sydd yn derbyn dy air di yn llawen ac yn dwy'n llawer o ffrwyth dy enw di. Ac arglwydd i ni methu gwneud hynny yn ein erbyn hunan. Ni methu creu calonau da yno ni'n hunan. Ni angen di i ddod ac i weithio yno ni. A felly ni'n digeisio di nawr arglwydd. Ni'n dod ac ni'n gofyn arna ti i weithio nawr yn ein bywydau ni os sgweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Diolch, Steve.
So gawn ni air bach pellach o weddi, a nhw'n ni droi yn eto i'r arglwydd. Dad, ni eisiau gweddio yn awr dros y rheini yn ein plith ni, efallai sydd yn sal ar hyn o bryd. Ac Dad, ni'n ymwybodol o'r sefyllfa sydd yn ein ysgolion ni ar y foment, fod yna gymaint fwy bellach o blant a phobl ifanc yn mynd yn sal ac arglwydd. Ni'n gwybod fod yna rai yn ein plith ni. Mae hynny'n wir amdano nhw. Ni'n gofyn am ysif fod yn agos nawr. Arglwydd. Ac i ei roi gwellhad bian. Ac arglwydd bydde di yn defnyddio nawr yr profiad yma falle o wendid. A'r profiad yma nawr efallai o fod adre, heb ryw lawer i wneud, mwyn cyfeirio y calonnau at y tŷ dy hun. Dad, i ni'n gwybod fy eraill yn ein plith ni, sydd efallai efo gofidiau am deulu, problemau iechyd, arglwydd a problemau eraill efallai yn ei gwynebu nhw. Arglwydd. Ni'n gofyn, bydde ti'n agos nawr ato ni yn ei di gysuro. Ni'n gofyn ei di nerthu. Dy bobl di osgweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod hefyd falle bod yna rai i ffwrdd ar y foment yn ymweld a theulu a arglwydd. Ni'n diolch i ti am y cyfleoedd sydd i wneud hynny. Arglwydd ni'n diolch i ti am yr cylchoedd hynny o bobl i ni yn ymwneud â nhw. Arglwydd, diolch bod gennym ni yma y bore yma. Mae dyn ni'n ffrindiau a'n teuluoedd a'n cysylltiadau amrywiol ni. Arglwydd i ni'n gofyn ei di'n helpu ni i fod yn fwy effeithiol, yn fwy parod i rannu. Arglwydd i ni di gofyn hyn sawl gwaith yn ddiweddar. Ond ni'n gwybod fod yr flwyddyn a hanner diwetha mewn llawer o ffyrdd di'n ynysu ni a'n cadw ni rhag ymwneud â phobl fel byddwn ni'n hoffi gwneud. Arglwydd, helpa ni felly, helpa ni ar lefel unigol ond fel eglwys i fod yn chwilio am gyfleon i sôn amdano ti. Chwilio am gyfleon i rannu yr arglwydd Iesu Grist ag eraill. Dad, ni'n gofyn ar bydde ti gyda ni yn yr oedfa hon. Ni'n gweddio bydd air di yn gwneud ei waith yno ni. Y gwaith hynny rwy ti wedi fwriadu ar ein cyfer ni. Dad, bydd gyda ni felly yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni eto rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefarad i wrth i'n geisio barad y sanctaidd air, plana'r gwir yn ein calonnau'n ddwfn, traws newidiau ni ar dyddelw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
O trwch fi, Marc penod 4 adnod 1 i 20. Ac os o'ch chi gyda ni yn y ddameg gyntaf edrychwn ni arno, oedd e'n amlwg iawn fyna fod yna rybydd difrifol yng ngeiriau'r arglwydd Iesu. Oedd e'n rybuddio yr rheini oedd yn gwrando bod rhaid iddyn nhw nawr i ymateb. Bod rhaid adeiladu'ch bywyd chi arno fe, ar ei eiriau fe. Ac oedd Iesu'n rybuddio mewn ffordd clir iawn fyna. Os nag i chi yn adeiladu arno fi, yna chi fel dyn ffôl nath adeiladu ar y tywod, ac un dydd mae'r cwbl yn mynd i crasio lawr o'ch cwmpas chi. Y ddameg yna yn un sydd yn ddifrifol iawn ac yn amlwg yn cyfleu rhywbeth dychrynllyd. A felly nawr, wrth i ni droi at ddameg yr heiwr, falle bod yna berygl i ni golli golwg ar y ffaith mae'r ddarlun sydd yn ei fan hyn yr un mor ddifrifol. Hynny yw, mae'r ddameg yn un llawer ysgafnach mewn rai ffyrdd, chi'n jyst yn dychmygu yn dechrau'r ffarmwr yma. Jyst yn mynd allan efo'i had ac yn taflu nhw allan ac yn gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond pan chi'n stopio meddwl am y peth, be mae Iesu'n dweud fan hyn yw fod y ffordd i chi'n ymateb i air Duw, mae'n fater o fywyd neu marwolaeth. Ydych chi'n tyfu? Ydych chi'n dwy'n ffrwyth? Ydych chi'n fyw yn ysbrydol bore yma, achos os ych chi ddim yn fyw, rydych chi'n farw. A'r arwydd, os ych chi'n ansicr, yr arwydd, os bywyd gennych chi, yw hyn, ydych chi'n dwy'n ffrwyth. Nawr, yn y ddameg gynta, oedd e fel petai Iesu'n dweud, mae yna ddau math o berson, dau opsiwn sydd gyda chi. Chi'n allan adeiladu ar yr arglwydd Iesu a'i airau neu ddim. A mewn ffordd, wrth i ni droi at ddameg yr heiwr, beth i ni'n gweld yw chydig bach o fanylu. Hynny yw esiamplau concret o sut mae'n edrych i adeiladu ar y tywod fel petai. 3 ffordd posib i wrthod gair Duw. Ond yna hefyd 3 ffordd i'w derbyn hi.
Wel, gadewch chi ni te edrych ar y ddamau, gadewch chi ni feddwl am yr elfennau gwahanol. Be mae Iesu'n trial dysgu i ni fan hyn? A ni'n mynd i ddechrau'n naturiol trwy dreulio bach o amser yn meddwl am yr heiwr, a'r had mae'n hau. A mae'r esboniad gyda ni yn y darn, os o'ch chi'n talu sylw yn adnod 14, mae Iesu'n esbonio, mae'r heiwr yn hau y gaidd. Okay? So, yr had, yr hyn sy'n cael ei daflu allan a'i wasgaru yw gair Duw. A pa chi'n stopio i feddwl, mae hynny yn symbol hynod o addas, yn hynod o briodol, yn dydi? Achos, beth sy'n wir am hedyn? Wel, ar un olwg, mae'n edrych o rhywbeth ddigon dinod. Ac eto, mae'n llawn bywyd. Be sydd â chi mewn hedyn yw'r potensial yna i roi bywyd a trawsnewid lle gwag a diffaith i fod yn ardd ffrwythlon. Ac mae'n ddiddorol, hadau yw un o'r pethau cyntaf ni'n clywed amdano nhw yn y Beibl i gyd, yn dyfe? Tasach chi'n troi Genesis 1, adnod 11, ni'n darllen y geiriau hyn. Dywedodd Duw, dyged y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddeiar yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysiau'n dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. Gwelodd Duw fod hyn yn dda, a bu hwyr a bu bore y trydydd dydd. A sa'n credu fod e'n gyd-digwyddiad. Fyna, mae'r trydydd dydd mae hyn yn digwydd. Oherwydd, wrth i chi ddarllen ymlaen yn y Beibl, hyn i chi'n ei weld yn gynyddol yw fod y Meseia, yr arglwydd Iesu, yn cael ei ddisgrifio hefyd fel had. Fe yw'r had o wraig, fe yw'r had o teulu Abraham a Dafydd, fe yw'r had sydd yn mynd i ddod ac mae yn mynd i gael ei gladdu. Ond yna ar y trydydd dydd yn mynd i godi mwyn dod â bywyd. A felly be mae Iesu'n dweud fan hyn yw wrth i'r heiwr hau, yr had, mae gair Duw yn cael ei wasgaru. Mae newyddion da yn mynd allan. Mae'r sôn yma am bywyd tragwyddol yn cael ei gynnig, ond yn fwy na hynny, mae Iesu yn cael ei gynnig. Hynny, fe yw gair Duw, yn dyfe? Fe yw'r had sydd yn cael ei gynnig i bob un ohonyn ni'r bore yma. Wrth i'r Beibl cael ei esbonio, wrth i bregethu cywir da ddigwydd, beth sy'n digwydd yw mae Iesu yn cael ei rhannu. Nawr, pwy yw'r heiwr te? Wel, yn amlwg yn dydi yr un sy'n cyhoeddi. Ac yn y lle cyntaf, yr heiwr yw Iesu ei hunan, yn dyfe? Sa'n cofio sylwi ar hyn o blaen, ond edrychwch eto'r adnod 1, Marc 4, adnod 1. Dechrau ddysgu ar lan y môr. Daeth tyrfa fawr ynghyd ato nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch ar y môr, ac roedd yr holl dyrfa lle yn nhw ar y tir wrth ymyl y môr. Ac ydych chi'n darllen ymlaen yn dichu i adnod 8, a ni'n clywed syrthiodd hadau eraill ar dir da. Yr un gair fyna yn cael ei ddefnyddio fel petai Iesu'n gobeithio nawr fod yr bobl yma oedd wedi dod i wrando, y bobl yma oedd yn eistedd ar y tir, gobeithio nawr bod nhw yn mynd i fod yn dir da. Fel mae Iesu fan hyn wrth sôn am heiwr a had. Mae'n defnyddio darlun, cyfarwydd, rhywbeth o fywyd bob dydd mwyn dangos i'r bobl yma be mae e'n trial i'w wneud. Oedd e ddim yna i'w diddannu nhw, oedd e ddim yna i roi rhywbeth iddyn nhw'n wneud am ychydig o oriau, oedd e'n dweud na fi'n dod fel ffermwr sydd eisiau cynheuaeth. Fi'n dod fel heiwr, yn hau'r had, yn dod â gair Duw i chi, yn ffyddlon ac yn gyson, a mae angen i chi ymateb.
Dyna sy'n digwydd pan mae gair Duw yn cael ei gyhoeddi. Iesu fan hyn yw'r heiwr, ond unrhyw bryd mae gair Duw yn cael ei bregethu. Unrhyw bryd mae gair Duw yn cael ei esbonio mewn ffordd ffyddlon i ddatguddiad Duw. Be sy'n digwydd fyna? Mae yna hadau yn cael ei taflu allan. Mae yna fywyd yn cael ei wasgaru yn y gobeith y bydd e'n dwyn ffrwyth. A falle bod hynny'n helpu chi bore yma, os ydych chi unrhyw amheuaeth neu cwestiynau ynglyn â pam bod ni fel eglwys yn rhoi gymaint o bwyslais ar bregethu. Pam bod ni'n treulio cymaint o amser mewn oedfa. Pam bod ni'n dod at ein gilydd ar y Sul mwyn gwrando ar rhywun yn pregethu. Hynny, bydd llawer o bobl mas yna'n meddwl bod e'n hollol wirion, yn hollol wallgo, ond y reswm ni'n gwneud yw oherwydd ni'n credu yn y munudau yma, mae gair Duw sy'n cael ei wasgaru. Yn y munudau yma, mae yna fywyd yn cael ei daflu mas. Yn y munudau yma, mae'r arglwydd Iesu yn cael ei gyflwyno i bobl yn y gobaith bydd e'n dwyn ffrwyth yn eich bywyd chi. A felly wrth i'r bobl yma ddod ag eistedd ar y tir a gwrando ar yr arglwydd Iesu, wrth iddyn nhw wrando arno fe'n sôn am heiwr yn mynd allan unwaith eto i hau yr had, oedd hynny'n dangos iddyn nhw fod yna gyfle. A'r ffaith bod chi yma bore yma yn gwrando ar bregethu, yn gwrando ar yr had yn cael ei hau, yn dangos bod yna gyfle. Cyfle am newid. Cyfle am rhywbeth newydd. Sim ots rydych chi wedi ymateb yn y gorffennol. Sim ots pa fath o sefyllfa mae'ch calon chi wedi bod ynddi yn y gorffennol. Mae'r potensial heddi nawr bore yma bydd yr had yna yn glanio. A bydd eich calon chi yr wythnos yma wedi cael ei baratoi. A bydd yr arglwydd yn dod ac yn amlygu ei hun i chi ac yn trawsnewid eich bywyd chi. A felly mae'n beth da i fod yma. Mae'n beth da eich bod chi yma. Felly bydd yna'r heiwr. Dyna'r had yma. Ond, fel ni wedi clywed yn barod, o'n i'n trial esbonio rhyw gymaint wrth y plant, mae'r had yma sydd yn cael ei wasgaru mor rhydd, mae'n glanio mewn mannau gwahanol. Mae'n glanio ar dir drwg ac ar dir da. 3 math o dir. Yn gyntaf, gallen ni alw yn dir drwg. Mae'n ddrwg oherwydd bod e ddim yn dwyn ffrwyth. Beth yw'r mathau gwahanol o dir drwg ten? Adnod 15 ni'n clywed yn gyntaf. Iesu'n esbonio. Dyma'r rhai, ar hyd y llwybr, lle'r heir y gair. Cyn gyntedd ag y clywant, daw Satan yr unwaith a chipio'r gair sydd wedi ei hau yn fynd. Mae sy'n dweud, mewn rai pobl, bydd e fel petai'r had yn glanio ar hyd y llwybr. Mae calon y berson yma fel tir, caled, sydd wedi cael ei gywasgu, ei compreso dan draed. Tir, lle does yna ddim lle o gwbl i'r hedyn fel petai i ffeindio rhywle i suddo a treiddio i fewn a gwneud i waith. Na, tir lle mae yna wrthod o'r cychwyn. Mae sy'n disgrifio fan hyn berson sydd wedi caledu yn gyfan gwbl yn erbyn yr efengyl. A dwi ddim yn amlwg beth sydd wedi caledu nhw fel hyn, mae'n un person falle i profiadau nhw o fywyd. Yr hyn maen nhw wedi mynd trwyddo fe dros y blynyddoedd wedi caledu nhw i dderbyn yr hyn mae gair Duw yn ei ddweud. Falle rhywun arall, y gwrthwyneb, falle bydden nhw wedi cael bywyd mor hawdd
mor ddedwydd, a maen nhw wedi clywed yr efengyl dro ar ôl tro, a dyn nhw ddim wedi gweld eu hangen nhw amdano fe, ac dros amser, mae hynny wedi caledu nhw. Be bynnag sydd wedi digwydd i'r person yma, maen nhw'n galed. Maen nhw dal yna, sylwch. Hynny, mae'r had yn glanio am nhw, maen nhw'n clywed. Falle maen nhw dal yn y gynulleidfa, neu dal ar lan y môr fan hyn yn y dorf. Ond mae fel peta'r diafol yn dod yn syth ac yn cipio'r peth i ffwrdd. Mae'r diafol, hyd yn oed wrth i'r had gael ei hau, yn dod efo rhyw distractions i tynnu sylw nhw. Mae'r diafol yn dod ac yn rhoi rhyw amheuon mwyn rhwystro nhw rhag gredu. Mae'r diafol yn dod ac yn rhoi rhyw demtasiynau mwyn denu nhw i ffwrdd. Mae'r diafol yn dod ac yn cyhuddo nhw ac yn peri bod nhw methu credu bod yr newyddion da yma yn wir, a dros amser mae'r person yma felly yn caledu. Mae fel, fi'n siŵr bod llawer ohoni wedi cael y profiad yna o wisgo par newydd o sgidiau. A mae'ch traed chi'n rwbo yn erbyn y sgidiau. A chi'n tynnu'r esgid off ar ddiwedd y dydd, a chi'n gweld dros amser mae'r croen, just mewn un man efallai, ond mae wedi caledu yn dod. Wedi caledu, chi'n gallu pwco fe, dwi ddim yn teimlo yn yr un ffordd mwyach. A mi sy'n dweud, mae'n y bobl sy'n gallu bod fel hyn. Chi'n gallu dychmygu rhywun. Falle bod yn wir amdano chi o'r bore yma. Mae'n eistedd yma mewn Oedfa'r. Chi yma yn gorfforol. Ond ma'ch meddwl chi, pob man ond fan hyn. Chi'n gadael yr Oedfa. A chi'n cofio dim. Mae'r adar bach di dod ydi dwy'n yr had yn syth. Os oedd rhywun yn gofyn i chi ar ôl y cyfarfod, hynny yw, be wnaethoch chi fyna? Beth oedd cynnwys yr emynau wnaethoch chi ganu? Beth oedd cynnwys y weddi? Beth oedd y testyn hyd yn oed am y bregaeth? Heb sôn am yr prif bwyntiau oedd yn cael ei cyflwyno i chi. Dim syniad. A mae hynny'n gallu bod yn rwydd. Mae'n y berygl o hynny. I ni gyd yn dydy. Os ni'n dod i Oedfa fel hyn, heb fwriad i rando. Os na ni'n dod efo Beibl mwyn dilyn a talu sylw. Os ni'n dod efo calon sydd wedi gau a ddim hyd yn oed eisiau efo unrhyw fwriad o rando a bod yn agored i dderbyn. Ond yna, mae Iesu mewn mlaen a dweud, mae yna math arall o dir drwg. Nod 16 ac 17. Dyma'r rhai sy'n derbyn yr had ar dir creigiog. Pan glywent hwyr gair, derbyniant ef ar ei hunion yn llawen. Ond nid oes ganddynt reiddyn ynddynt ei hunan. A thros dro maent yn para. Yna pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair, fe gwympant ar unwaith. Be sy'n wir am yr ail berson yma? Wel, mae'n y fwy o ymateb. Yn sicr. Ac eto, beth sy'n amlwg yw fod yr ymateb yma yn rhywbeth arwynebol yn unig. Hynny, dyn nhw ddim wedi switch off yn llwyr. Dyn nhw ddim wedi cael clistiau a'i llyged a gwrthod derbyn ac ymateb o gwbl ac yn cerdded allan heb weld unrhyw beth. Na. Ac eto mae ymateb nhw yn arwynebol. Ffordd neu sy'n disgrifio yw bod dim greiddyn i'w ffydd nhw. Maen nhw'n llawen, ond maen nhw wrth i bodd. Oedd hwnna'n gret yn doedd. Fi wrth y modd yn dod i ganu'r hen emynau gwych yma. Fi wrth y modd yn clywed y damhegion diddorol yma. Mae gyd yn wych yn dydy. Ac eto dyw'r goblygiadau ddim di treiddio o gwbl. Nawr, wrth gwrs, mae yna bethau am yr efengyl sydd yn achosi ni i lawenhau.
Mae'n newyddion da. Dyna yw ystyr y peth yn dyfa. Newyddion da yw e. Ac wrth gwrs, allech chi ddeall person yn llawenhau wrth glywed bod nhw'n gallu cael perthynas gyda Duw. Ac yn llawenhau bod nhw'n gallu cael maddeuant llwyr am eu pechodau. Ac yn llawenhau bod nhw nawr yn blentyn i Dduw trwy ffydd efo'r holl breintiau sy'n dod o hynny. A bod nhw'n gallu bod yn rhan o deulu'r ffydd. A mae'r pethau yna'n wych. Maen nhw'n reswm i lawenhau. Ond nid dyna'r darlun cyflawn, efe? Nid dyna'r neges gyflawn. Hynny, os ni just yn derbyn y pethau hynny, i ni ddim yn derbyn yr arglwydd Iesu. A'r cwbl mae e wedi i ddatguddio i ni. Achos be mae Iesu'n dweud hefyd yw fod yna gost i'w ddilyn ni. Mae Iesu hefyd yn dweud, ie, i chi'n cael yr holl bethau yma, ond mwyn fy nilyn ni, rhaid i chi hefyd godi'ch croes. Ymwadu â chi na. Edfarhau. Mae'n rhaid i chi ddod nawr, ac os ych chi eisiau bod yn ddisgyblion i fi, mae'n rhaid i chi fod yn debyg i fi, mae'n rhaid i chi ddod nawr a byw bywyd o hunan aberth. Mae dilyn Iesu yn fywyd sydd yn mynd i olygu dioddau. A be mae Iesu'n gweud yw bod eich i'r bobl yma fydd falle ar y wyneb yn edrych fel petai nhw yn ymateb i air Duw. Ac eto pan mae degau anodd yn dod, pan mae yna unrhyw fath o wrthwynebiad, pan mae yna unrhyw wrthrynder neu erledigedd, when the going gets tough, maen nhw'n gwywo, maen nhw'n syrthio i ffwrdd, maen nhw'n dangos fod i Cristnogaeth nhw just ar y wyneb. Wrth gwrs, ni'n gallu gweld tystiolaeth o be mae Iesu'n disgrifio fan hyn trwy hanes yr eglwys. Mae yna adegau mewn hanes lle mae wedi bod yn rwydd i fod yn Gristion. A gweud y gwir, mae yna adegau lle mae wedi bod yn fanteisiol i fod yn Gristion. Ac yn yr adegau hynny mae pawb yn hapus iawn i tico'r bocs a ddweud bod nhw'n ddisgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Ond wedyn mae yna adegau eraill lle mae'n costio. Mae yna adegau eraill lle mae dilyn Iesu'n golygu bod yn outcasts a cael eich carcharu a hyd yn oed cael eich lladd ac yn yr adegau hynny mae'n dod yn amlwg. A mae'n y bobl yn cefnu ac yn gwadu ac yn cilio. A falle ar ôl y gyntaf chi'n meddwl am yr ail math yma o dir mae'n well na'r cyntaf, o le mae'n rhyw fath o ymateb ond dyw e ddim. Ar ddiwedd y dydd, mae'r ddau math o dir yn farw. Mae'r ddau fath o dir yn anffrwythlon. Hynny yw, nid ymateb byrlymus, cyffroes, cychwynnol, llawen sydd ei angen meddu Iesu. Na, chi angen bod â ffydd, dwfn, chi angen greiddyn. Chi angen ystyried, chi angen cyfri'r gost. Yna meddai Iesu mae'n y drydydd dir drwg. Adnod 18. Mae eraill sy'n derbyn yr had ymhlith y draen. Dyma rai sydd wedi clywed y gair, ond mae gofalon y byd hwn a hudoliaeth, golyd a chwantau am bopeth o'r fath yn dod i mewn ac yn tagu'r gair. Ac mae'n mynd yn ddiffrwydd. Be sy'n digwydd efo'r trydydd person yma? Wel, mae darlun Iesu yn effeithiol iawn, yn dydy. Mae pethau'r byd yn dod, fel draen, a chwyn, ac os chi ddim yn ofalus, cyn i chi droi rownd, maen nhw'n cymryd drosodd. A sdim lle dy'r gair i wneud i waith. Ac os ddewch chi draw i'n gardd ni, ar ôl yr oedfa am baned, gewch chi weld tystiolaeth o hyn a'ch lle gyda chi. Os chi ddim yn mynd i'r afer, os chi jyst yn gadael y chwyn a gadael y draen i dyfu, cyn i chi droi rownd, mae'n ei cymryd drosodd. Os nag ych chi'n cadw'r pethau yma dan reolaeth yn delio dyn nhw, yn tynnu nhw o yna yn fuan iawn, sdim byd arall i weld.
A mi es i fan hyn yn rybuddio, mae'r un peth yn union yn gallu digwydd yn ein calon ni. Mae'n dweud ni'n gallu dechrau trwy boeni am gofalon y byd. Mae'n dweud bod ni'n gallu treulio'r amser ni yn poeni am yr un pethau a phawb arall. A pethau ddigon da ynddyn nhw eu hunan, ddigon synhwyrol ynddyn nhw eu hunan, pethau fel, fel ni dros y penwythnos, bod digon o betrol dych chi yn y car i allu mynd o le i le. Hynny yw, mae'n bwysig, yn dydi? A pethau fel cael teulu sefydlog, a cael gyrfa da, a cael cartref a morgais a life insurance. Hynny mae'r pethau yma i gyd, maen nhw'n bethau da, maen nhw'n pethau synhwyrol. Dyma gofalon y byd, pethau mae'r byd i gyd yn poeni amdanyn nhw. Ond os chi ddim yn watcho, maen nhw'n gallu cymryd drosodd. Mae gofalon y byd yn gallu troi yn hudoliaeth golyd. Hynny yw, maen nhw'n eich swyno chi. Cyn bo hir, dwi ddim yn ddigon bod dych chi petrol yn y car. Y beth pwysig yw pa fath o gar mae'r petrol ynddo fe. Ddim yn bwysig bod dych chi hyn a'r llall ag arall pan mae dych cymydol chi rhywbeth llawer gwell. Ac mae'r hudoliaeth yma, mae'n cymryd drosodd. Hynny yw, mae'ch meddwl chi'n cael ei gymryd yn llwyr gan y pethau yma. Ac mewn amser, os ych chi ddim yn watcho, mae hynny'n datblygu i fod yn chwante am bopeth o'r fath. Nid jyst y pethau o'ch chi'n teimlo i ddechrau oedd yn synhwyrol ac yn ddoeth ac yn dda, ond bopeth. I want it all. Cyn bo hir, na'r unig peth sy'n cymryd eich bryd chi. Na'r pethau sy'n cymryd eich amser a'ch egni chi. Dyna'r pethau chi'n gweithio amdanyn nhw nes bod chi'n gwneud eich hunan yn sâl. A'r effaith anochel yw bod nhw'n tagu gair Duw allan o'ch bywyd chi. Mae'r amser yna, bysach chi wedi treulio yn ceisio'r arglwydd, yn astudio'r gair, yn addoli, ac yn treulio amser efo'i bobl mae hynny gyd wedi cael ei dagu mas. Tri math o dir drwg. A fi'n siŵr bod yr arglwydd Iesu wedi gallu rhoi esiample eraill i ni hefyd. Ac o'n i'n trio meddwl i'n hunan yn ystod yr wythnos, ydyn ni mewn fwy o berygl o un o'r rhai na'r llall? Ond o'n i'n dod i'r casgliad, wel na. Fi'n siŵr bod ni gyd ar adegau wahanol yn gallu syrthio i'r traps yma. A fi'n siŵr bod ni gyd, os i ni'n Gristnogion hefyd, yn gallu meddwl am esiample concret i ni wedi gweld o bobl fel hyn. Pobl sy'n gwrthod yn llwyr o'r cychwyn. Pobl sydd yn ymateb yn llawen ac yn disgyn i ffwrdd pan mae pethau'n mynd yn anodd. Pobl sydd i'w weld yn ymateb ac eto mae pethau'r byd yn cymryd drosodd i bywydau nhw yn llwyr. A mae'n ddifrifol. Mae'r un mor ddifrifol ac adeilad eich tŷ ar y tywod a'r cwbl yn crasio lawr. Achos be mae hyn yn dangos amdano chi yw bod eich calon chi yn anialdir. Mae'n farw. Falle bod chi'n gweld rhywbeth o hyn o'n o'ch chi'n hunan bore yma. Chi'n dawel bach yn meddwl eich hunan dyma fi. Mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn siarad amdano fi. Nawr, y newyddion da i bob un ohono ni yw ein bod ni'n gallu newid. Ni methu newid yn hunan, ond mae'r arglwydd yn gallu ei newid ni. Yn Ezekiel 36, mae Duw yn dweud bod e'n gallu cymryd ein calon garreg ni a rhoi calon o gig. Mae'n gallu cymryd y tir caled yna, a mae'n gallu torri e lan.
Yn Salm 97, mae'r salmydd yn dweud bod y mynyddoedd yn toddi, fel coir o flaen yr arglwydd. Wel, os yw mynyddoedd yn gallu toddi o'i flanau, mae fe'n gallu delio fo'r y tir caregog yna yn ein calon ni, yn dydy? Ac yna yn Eseia 55, adnod 8 ymlaen, mae'r arglwydd yn dweud hyn. Nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd. Fel mae'r nefoedd yn uwch ar ddeiar, mae fy ffyrdd I'n uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Fel mae'r glaw ar eira'n disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yn onest dyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni a roi had i'w hau a bara i'w fwyta, felly mae fy ngair sy'n dod o'n gennau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Mewn llawenydd yr ewch allan ac mewn heddwch a'ch arweinir, bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen. A holl goed y maes yn curo dwylo, bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieri. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddyleu'r mohono. Mae'n sefyllfa ni yn un difrifol. Ond mae'r arglwydd yn gallu newid yn sefyllfa ni. Trwy ei air, mae'n gallu dod â bywyd. Mae hyn yn dod â ni, ar ôl hynny gyd, at y tir da. Y tir da, adnod 8. Syrthiodd hadau eraill ar dir da. A chan dyfu, a chynyddu, roeddent yn ffrwytho, ac yn cnydio hyd 10 ar 20, a hyd 30, a hyd ganwaith cymaint. Nawr, beth sy'n sefyll allan am y tir da? Mewn un ystyr, dim byd special am y tir da, os e? Yr unig peth sy'n wahanol yw'r ymateb. Mae'r tir da yn gwneud yr hyn o ddim yn wir am y tri arall. Ni'n clywed fod y ffrwyth neu'r planhigyn yn tyfu. Hynny, mae'n rhywbeth. Nid jyst tir sych caled, mae'n dyfiant. Ond yna, mae'n gynnydd, mae'n cynyddu. Dwi ddim jyst yn dechrau ac yn angwywo, na mae'n greiddio ac yn cynyddu. Ac yn amffrwytho. Dwi ddim yn cael ei dagu allan ac yn marw. Mae'n dwy'n ffrwyth. Ond mae Iesu wedyn yn dweud, a falle bod wedi taro chi, yn yr un ffordd mae yna 3 math o dir drwg, yn dechnegol mae yna 3 math o dir da hefyd. A beth sy'n wahanol yw yr lefelau o ffrwythlondeb. Faint o ffrwyth maen nhw'n cynhyrchu. A beth yw'r ffrwyth yma te? Os i ni eisiau bod y bore yma yn dir da sydd yn dwy'n ffrwyth, a yn naturiol felly, os i ni eisiau bod y tir da sydd yn dwy'n y mwyaf o ffrwyth, beth yw'r ffrwyth? Wel, un ateb amlwg byddai ddweud ffrwyth ysbrydol. Hynny yw bywyd wedi fyw er gogoniant i ddiw. Bydd lot o'ch chi'n gwybod yn ei lythyr at y Galatiad, mae'r apostol Paul yn sôn am ffrwyth yr ysbryd. Galatiad 5:22. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybleth. A felly gallech chi ddweud, wel, ffrwyth yw faint o'r pethau yma i ni'n arddangos yn ein bywyd ni, a mae hynny yn wir. Mae hynny'n gymwysiad cywir a theg. Ac eto, fi'n credu bod yna esboniad
fwy amlwg neu fwy addas i'r cyd-destun. Beth yw ffrwyth yn y cyd-destun y ddameg? O ffrwyth fan hyn yw had, ynddo fe? Hadau. Hynny yw, mae'r heiwr yn gallu cymryd yr hyn sy'n tyfu, ac yn gallu cymryd yr hadau yna, ac yn gallu gwasgaru nhw eto mwyn dwy mwy o ffrwyth. Hynny yw, dwi ddim jyst yn stopio ar ôl yr un tyfiant, yr un cynheuaf yna, mae'n cael ei basio ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. A felly, beth yw hi i fod yn ffrwythlon? Beth yw hi i gael calon dda sydd yn dwy'n llawer o ffrwyth yn ôl y ddameg yma? Wel, yn bod ni yn ein tro, yn rhan o'r gwaith o lledaenu Caerdydd. Fi ddim yn golygu wrth ddweud hynny bod pob un Cristion i fod yn bregethwr. Dyw pob un Cristion ddim fod ar rôl yma o hau yr had yn gyhoeddus, o fod mewn cwch ar lan y tir efo cynulleidfa yn o'n gwrando arnyn nhw. Nid dyna rwy'n ei olygu. Na, y prif ffordd mae Duw wedi gosod er mwyn hau'r had yw trwy bregethu y gair. Ond mae'n y ffyrdd eraill yn does. Wrth i'r Cristion, byw er gogoniant i Dduw, mae hynny'n allweddol, ond wrth iddyn nhw rannu eu ffydd nhw. Wrth iddyn nhw fynd a siarad gyda'i teuluoedd nhw, eu ffrindiau nhw, a bobl o'i cwmpas nhw, be sy'n ddigwydd fyna? Wel, maen nhw'n gwasgaru had, yn dyn nhw. Maen nhw yn gwasgaru had, ac wrth gwrs, mae'r bobl maen nhw'n ymwneud â nhw, mynd i ymateb mewn gwahanol ffyrdd hefyd. Ond y gobeith yw y bydd yna ffrwyth yn dod. A bydd y rheini sydd i ymateb yn gywir yn dwy'n llawer o ffrwyth ac yn pasio'r neges ymlaen. Nes i gyfeirio yn gynt at lyfr Genesis yn dod. Yr arglwydd yn creu planhigion efo had sydd mewn tro yn cynhyrchu mwy o blanhigion efo mwy o had ac yn y blaen i lenwi'r ddaear. Yna mae Duw yn creu pobl, yn dydi? Ond mae'n rhoi comisiwn iddyn nhw. Mae'n dweud wrthyn nhw, byddwch ffrwythlon, amlhewch. Hynny yw, dyma un o'r pethau hyfryd am y ddynoliaeth yn dyfa, ni'n gallu algynhedlu, yndyn ni? Ac ni'n gallu dwy'n ffrwyth drwy gael plant sydd mewn tro yn cael plant. Ond beth yw comisiwn yr arglwydd Iesu i'w eglwys e? Ond mae'n dweud ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais uchwyd. Mewn ffordd be mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion fyna yw, ewch, heiwch yr had, gnewch ddisgyblion, bedyddiwch nhw yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, ac yna dysgwch nhw, swn i be? Wel, swn i wneud yr un peth eto. Swn i hau fwy o had. A dwy'n ffrwyth. Bore yma. Ni eisiau bod yn ffrwythlon, yn dyn ni? Ni eisiau bod yn bobl ffrwythlon. Os ydych chi'n Gristion, chi eisiau bod eich calon chi yn le da, lle mae'n fywyd, a ffrwyth, a chi eisiau bod yna lawer o ffrwyth, a mwy o ffrwyth yn gynyddol, a chi eisiau wedyn bod yr had yna yn lledaenu gogoniant i Dduw. A sut ni'n mynd i wneud hynny? Wel, mewn ffordd yr ateb yw i ddysgu ein gwersi ni o'r tir drwg. Yn dyfa, ni angen yr arglwydd i newid yn calon ni i fod yn tir da, ond nawr, bod ni wedi credu, mae eisiau ni ddysgu gan y tir drwg.
Mae eisiau ni fod yn wyliadwrus bod ni ddim yn caledau'n hunan. Mae eisiau ni ddod at air Duw yn ddisgwylgar. Mae eisiau ni gael gwared ar unrhyw beth fydd yn ein distracto ni. Rhag wrando. Mae angen i ni i wreiddio'n hunan. Nid yn sicr bod ein ffydd ni ddim jyst yn rhywbeth arwynebol, ond bod ni'n treiddio i air Duw ac yn glymu yn agos wrth yr arglwydd. Mae eisiau ni wylio bod y draen a'r chwyn fel petai ddim yn cymryd drosodd yn ein calonau ni. Mae eisiau ni tynnu o'na unrhyw beth sy'n gallu'n maglu ni a'n tagu ni. Ac yna, eisiau ni fynd a hau'r had. Rhannu y newyddion da. Er gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 279 yn gilydd. Yn y llyfr yma. 279, hyfryd eiriau'r Iesu. Bywyd ynddynt sydd. Digon byth i'n harwain i dragwyddo ddydd. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r nef. Sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Arglwydd, diolch am gael bod yma. Diolch am dy air di sydd yn llawn bywyd. Ac ni'n gofyn nawr arna ti roi calonau i ni sydd yn gallu derbyn ac yn gallu tyfu a chynyddu a ffrwytho gogoniant i ddenw mawr di. Da bydd gyda ni nawr weddill y dydd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.